A mal mi gɔaa kɛ run waŋ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lar ni Kuoth tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ kɛɛl kɛ kɔn rɛy jua̱th ɛmɛ. Juey mi käp kɛ jiɔmɛ. Guɛcɛ dee la tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɛnɔ mi den ɛ ka̱m Kuoth ca. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n täämɛ cɛ tɛm a ca ka̱l ti ŋuan. Kä juey mɛ ci wä rɛy nath cɛ la juey mi bɛy ɛlɔ̱ŋ. Bi Kuoth ɛ kɛɛl yɛ gua̱th ni kɔn diaal in ta̱n thi̱n. Ruac ɛmɛ ɛ ruac kɛ kui̱ kuën. Ɛ kuuŋ kɛ thok kɛ wa̱a̱ in dee cɔl ɛ challenge. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bɛ la kuuŋ kɛ kui̱ kuën. Kɛ ɣöö kuën rɛy ro̱o̱l nath mëëdan ɛ Matthew. Kä ŋän go̱o̱r ɔ bä to kɛ tuk in bo̱o̱th kɛ ɣöö kuën mi go̱o̱r wun nuɔ̱ɔ̱rä mi go̱o̱r kuën mëëdan rɛy ro̱o̱l nath la lɛl jɛ di. Kɛ gua̱a̱th mɔ go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ bä ɛn ɣöö kuën cäŋ ro̱o̱l nath derɛ te däk kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä rɛy wi̱i̱ni kiɛn da̱ŋ ŋuan. Kä lärkiɛn di lärkɛ kɛn la tɛkɛ däk mi tɔt. Ci däk ku la däk mi di̱i̱t län mi nan län kɛ ŋuanä. Kä ruac mi ciek kɛn nɔ bä dee te rɛy kuën. Kɛ ɣöö kuën cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö ro̱o̱l nath tɛkɛ ŋuɔ̱t te ka̱p kɛ jɛ. Tɛkɛ te ŋuan ni kɛn lɔ̱ŋ te dee mari nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ pek kuën. Dee däk dee kuɛ̈ɛ̈. Mëëdan cäŋ ro̱o̱l nath mi go̱o̱r wut go̱o̱r kuën bɛ wä kä nyal. Dee kɛ jiɛ buul. Dee nyam bä dee la nyam mi ca ŋa̱c rɛy wec kiɛ rɛy dhɔaar mi ca ciɛɛn ɛnɔ ca pieth kɛ luth. Bi wut mɔ bɛ wä kä nyam mɔ bi män ɣöö ca rɔ̱diɛn nhɔ. Mɛ ca rɔ̱diɛn nhɔ cikɛ cuɔp kä ɣöö dee kɛ la nɛy ti dee kuëën. Bi nyal bɛ wä kä cieŋ gua̱n bɛ wä ruac kɛ ram mi thieekɛ lɔ̱ŋ ciëndiɛn. A ram mɔ dee la närɛ, dee la waydɛ, dee la gua̱n lenɛ mi ŋääthɛ. A ciɛ ram mi ŋääth ciëndiɛn mi ci lät bum mëëdan kɛ pieth pieth kɛ jɛ kiɛ wä ruaacnikiɛn kɛɛl kiɛ ŋääth ɣöö ram mi thiɛk. Derɛ la gua̱n bä. Kɛ gua̱a̱th mɔ bi nyam bɛ wä kä cieŋ gua̱n bi män ɣöö ca jiö cieŋ gua̱n ruac mi ci lat ca kɔ liŋ. Ba jiö ku ruac kɛ go̱o̱ru. Bia ben luaak. Bɛ luɔc kä go̱o̱rä, bɛ go̱o̱rä wä jiö gat ma ruacdan ca lat. Ca nhɔk ji̱ ciëndä. Ji̱n ku ruac kɛ ji̱ ciëndun kɛnɛ nɛɛkun dämuɔɔrä mäthnikun jal kɛɛl kɛ ɣöö bia ben bia ruac mɔ bia nööŋ luaak kä cieŋ gua̱a̱rä. Mɛ ca ruac mɔ mɛ ca nhɔ bi wur bɛ ruac kɛ mäthnäkɛ tin jäl kɛ kɛɛl kɛ gaat gua̱n lendɛ. Nɛy diaal tin thieekä ti nyuak kɛ bul kɛɛl kä nhɔakɛ ruacdɛ kä nhɔakɛ nyal bä kɛn bikɛ ben luaak ba nyal ba nhöör ba bɛ thiec kä cieŋ gua̱n ni thiɛkä. Mɔ ca nyal ca nhöör ca thiec ɔ bi cieŋ gua̱n ni nyal bɛ tekɛ riet te ba go̱r kä cɔ nyaadiɛn mɔ bëë ɣöö ba go̱r ni ɣöö wur mi tëëdi kä jɔkɛ puɔlɛ. Bɛ cäŋ mi gɔaa kä ciëŋdiɛn thiɛkɛ. Kä kɛn kɛ nɛy ti nhɔakɛ maarä kɛn kɛ ji̱ malä. Kɛn tɔ̱ ni la kɔn thiec ni kɛ ɛ ŋot kä na wä kä ɣöö kɛ ɣɔ̱kdan di̱t te tekɛ jɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ro̱o̱l nath mëëdan ɛn ɣöö bi nyaadu bi thup tɛkɛ te ŋuan ti lathkɛ jɔwdɛ. Ɛ ŋot ka duŋ ɣɔ̱k ka̱n kɛ. Kɛ ɣöö nyal bä guur kä jɛ ɛn cieŋ wee thi̱n bɛ wä la cieŋ mi gɔaa, cieŋ mi te luth kä cieŋ malä mi thil jɔk kɛ do̱r. Tɔ diaal tɔ mi ca kɛ mɛt ɛ cikɛ gɔw ba wur jiök kɛ lath ruacdu ca kɔ liŋ. Ku wä luny ni jɔw mi lon ɣöö ɛ jɔk ku cuec. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi duŋ ɣɔw bɛ ku ben ɣɔnɔ. Kä cäŋ naath mëëdan cieŋni tin thiathia. La bumɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba nyal ba dä kɛ duŋ kä ɣöö a cɔwdɛ a thil a ɣɔk. Ɣɔk mëëdan cäŋ nath bum kɛ puc, lakin ca kɛ läth nhiam. La la̱thkɛ ni ti nyal jɛn la te nhiam. Kɛ cieŋ ti tɔt ɛlɔ̱ŋ ti la da̱k kɛ nyal kɛ duŋ ɣɔw. Nyal bum ni ɣöö cieŋ wee thi̱n ɛ cieŋ mi thiɛk kä bɛ na wä da̱p kuay mi gɔaa. Kɛ ɣöö maar mëëdan cäŋ nath kɔakɛ jɛ puc kɛ yaŋ, lakin mi thil yaŋ thi̱n, dee kɔp bä kɛ duɔ̱p ti gööl. Nɔnɔ ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ kuën kä kɛn ka̱a̱th kɔn la naŋ kɛn tɔ mi go̱o̱r raan go̱o̱r kuën. Kɛ wä ki̱t mɛ ta̱n thi̱n tämɛ ci ɣɔw cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ci kuën cäŋ nath te la la̱rkɛ mëëdan kɛ duɔ̱p te thiathia, ca kɛ la̱r kɛ duɔ̱p te gööl. Kä kööŋ ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bä la̱th kä bä gua̱l kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Ram kɛl ɛ dämaar ni Kuac Tut Kuay. Go̱o̱r ɣöö bɛ kɔn la̱r käth mä dɔ̱diɛn mi ka̱c cop. Derɛ tuɔɔk guämɛ jɛ pek thi̱nɛ. Kiɛ dee kɔn la̱r kuën mä dɔ̱diɛn kɛ kuën rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ŋuankɛ. Kuën mä dɔ̱diɛn mi ka̱ lɛt. Kɛ ta̱nɛ kɛ kuën kɛ duɔ̱p ti ŋuan. Diri kuën bä kɛ diri nyal diri kual. Diri kuën ni nyal bä kɛ ci ruet rɛy buɔl. Kä ci wee nyamɛ ɛ jɛn ciegä. Cäŋ ka ben kɛ thok luaak bakɔ kuën. Kɛn kuën te tekɛ thi̱n rɛy rööl nath. Bi dämaar Kuac Tut Kuay bɛ kɔn nyɔk naŋ nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱p kuën mi dɔ̱diɛn mi ka̱ lɛt. Kiɛ bɛ käp guɔ̱ɔ̱mɛ jɛ pek thi̱nɛ. Kä ram mi dɔ̱diɛn bä mi bin nɛnɛ bɛ nyɔk länä dämaar ɛ ca̱ny wi̱c gɔal. Nɔnɔ ɛ jɛ gua̱a̱n dee pek thi̱n. Kä la̱r yɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ yɛ nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ti cia bidio mi cia jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Min la̱nɛ kɛ bidio mɛ ɛ ɣöö thok nath ruëyɛ. Kä thok nath go̱o̱r ɔ ba tit. Kua duɔɔk kɛ mal.